What is the French verb for to despair? A. Désespérer. B. Déséquilibré. C. Désinfecté. Et la bonne réponse est A. Désespéré. What is the French verb for to stop, arrest? A. Arracher. B. Arrêter. C. Armer. Et la bonne réponse est B. Arrêter. What is the French verb for to degrade, debase, damage? A. Dégrader. B. Délibérer. C. Définir. Et la bonne réponse est A. Dégrader. What is the French verb for to give? A. Diriger. B. Dormir. C. Donner. Et la bonne réponse est C. Donner. What is the French verb for to dedicate? A. Défiler. B. Dédier. C. Défaire. Et la bonne réponse est B. Dédier. What is the French verb for to deplore? A. Déposer. B. Déplorer. C. Dérouler. Et la bonne réponse est B. Déplorer. What is the French verb for to run away, flee? A. Enterrer. B. Enfermer. C. S'enfuir. Et la bonne réponse est C. S'enfuir. What is the French verb for to discuss, debate? A. Dater. B. Débattre. C. Danser. Et la bonne réponse est B. Débattre. What is the French verb for to bustle about, hasten to do? A. Emmener. B. S'empresser. C. Emporter. Et la bonne réponse est B. S'empresser. What is the French verb for to weigh down, make heavy? A. Améliorer. B. Alourdir. C. Amuser. Et la bonne réponse est B. Alourdir.